Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairogi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Tinasingpet a prinsipe. Adda idi maysa a prinsipe nga agnagan iti Prinsipe Santiago o Bing. Nasingpet ken naanos daytoy a prinsipe. Adon tinatultulungan na iti pagaryanda. Isu nga idaydayaw dagiti tattao. Ket idinadamag na anabayagan anakadalit ti maysa a prinsesa. Kayat na atulungan daytoy. Ket mangkita tayo iti paginanaanta ng isit. Ket kalpasan na makinanata, ituloy ta sa pulen ti pagaryan ni Ari David. Kayat ko tulungan ti anak da prinsesa. Kaasimet. Ket sapel ako matagbaligi at. Ija banda ng isit. Ija ti pagturungan ta. Adu ti kay kayo ijay. Ket mabalin ta ti aginana ken aglinong. Kanayon ko ang maitagtagainap ti may sa bruha. Inakaray na, amak nga ari. Kat isutin ang ranggas kanyak. anya? Bruha? Kaya't nakapatayan, kampay idi. Anya? Dayjay a bruha, tinangtad iti sakit ko. Naskad ayuman ko dayto iti may sa amang ngagas. Anak mi a prinsesa. Dayta bruha, katiso metlaeng, ti makagas iti prinsesa, madaydayaw ngari. Sa dino ti pakasarakan iti dayta a bruha, mangagas. Saan ko amay baga, gapotan na libeg iti parparmatak. Diyak makita, no sa dino a lugar. Aniya? No pa'y kasta, no si pupuso ti tumulong iti prinsesa, amang sapol iti makaagas ken kuana. Agbanligi, madaydayaw ngari. Asawak nga ari. Addamanen si mangpet a maysa a prinsipe. Kasta ka di. Ingka kasaritan. Taamangan no iso ti makasarak. Iti agas para iti anak ta a prinsesa. Kasla na awanan ako ni tinamnama. Asawa ka rin. Mano na lalaki tinangpadas nga agbiro kiti agas ti anak ta. Ngam na paay da. Di ka maawanan iti namnama asawak nga ari. Kasano nga agimbag ti anak ta a prinsesa. No kasta kamat. Asawa ka rin. Ala, ingka kasarita di si mangbahi a prinsipe. Adayo pa'y apagarian tinagkapuan na. Sige, asawa ka rin. Sige, Prinsipe Reynald. Umanugot ka tumulong kang agsapol iti agas ti anak mi. Ket sapay lako ma, tasikan ti makasarak. Wen, madaydayaw nga ari David. Sigurado asyak ti makasarak iti agas ti prinsesa. Ngam sakbay nga agdalyasat ka. Naska namangan kapay. Nagpaisaga na ti asawa ka reyna iti tarao na parakan ka. Agyaman hak madaydayaw nga ari. Nasayat met. Tapno sa anak nga agbisin iti panagdalyasat ko. Nangisit, aginanata pa dito sirok ti dakkelapon ti kayo. Wen, ambok amawaw kan. Nyam ti kagdanag. Mangsapol tanto iti paginumanta. Tanay busmoten ti balot.
May sa prinsipe. Hoy! May sa prinsipe. Aping adda ka dito yung asidag ti pagaryan ni Ari David, ha? May sa kakadimat ang makigasang gasat? When? Oh. Nagturid ka kid din. Awan latiam mo kasi kati mapagasata na makasarak iti agas ti prinsesa. Ha? Sige, inakon. Ta sigurado asyak ti makauna. Inupay nakdaya prinsipe. Nupay kasta. Aramidag ti kabaglak. Tapno makatulong ak. Nangisip. Intan. Asidag tagaya man iti pagaryan ni Ari David. Sigun iti prinsipe anang tagibasit kanyak. Hala, napantan, nangisip. Oops. Ha! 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 Soldado, agyaman nak, tapi nainom mo ti kabalyo. Bilin ni Ari David, madaydayo a prinsipe. Agyaman ako nay. Nakasaganan ti taraon mo, Prinsipe Santiago. Agyaman nak, madaydayaw nga ari. Ngam sanin nanaskan yan sa ganaan dakiti kanak. Ala, my kan, ta nakasaganan ti taraon mo. No kasta nga rod, agyaman ak manen, madaydayaw nga ari. Pakidayawak unay, ti panangpakan nyo kanyak. Anya di masapol mo. May sa prinsipe. Apay anay sarong ka di ti pagnanaadag. Agsapsapol ak iti agas ni Prinsesa Ninita. Agparparik na kanya kadito iti pakasarakak iti nasaw nga agas. Huh? Apay nagkatawa ka? Saan mo ka di adamagan tinagan ko? Anya ka di tinagan mo? Siyak ni Lucila. Sika, anya tinagan mo? May sa ang prinsipe? Siya ni Prinsipe Reynald. Anya ti makagapo nga sapsapulam ti agas ni Prinsesa Ninita? Kaya't kung asawa ni Prinsesa Ninita, gapo taadayo ang nabakbak ng ti pagaryanda. Adadanto na bumaknangak no maasawak ti prinsesa. At dagat mo nga agas para iti prinsesa? Sige, ibagakan ka. Ngam kayat ko nga ibaga, asyak tinangipaay, iti sakit ti prinsesa. Gapo ta apalak laonay ti kinapintas na. Kat kayat ko, apagay ayaman. Ha? Ita, mabalin mo ti agkid daw ituray anya, Prinsipe Reynald. Kinabak nang, wano anya pa'y dita. Ipaay ko kan ka, nataara prinsipe. Basta lakit di, saan ati agas ti prinsesa? Uray kinabaknang? Mangyawid ka iti ado abalitok. Nulakat ka ba alam nga imatan? Sige, balitok lang ang tikid-dawakan ka, Lucila. Iti kasta, manayunan pa iti kinabaknang ko. Masa ka, bruha! Kasta ti kayat ka. Ala, ikan ka iti kinabaknang. Kat pulos adin to agimbag ni Prinsesa Ninita. Oh! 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 Nagisit! Kastilyo na ito naturong ta. Hops! Yup! Ah! Ah! Adda babae nga agturong di tayan ta. Oh my God, may sa prinsipe.
Pasangbayan ka. Adala ko madamagat na pintas a babae. Agsapsapo lang iti nabilag nga agas para iti may sa prinsesa anabayagan anay dalit. No kasta? Oh my God. Sumurot ka kanya. Sige, uminom ka may sa prinsipe. Amok amawaw ka. Saanen? Napintas a balasang? Lucila, tinagan ko. Siyakmat ni Prinsipe Santiago. Napatag ti oras kanyak, Lucila. Kat ibagam ko makanyak, no adda amom anabilag nga agas, para itinabayagan anay dalit. Anya ti motibom iti kastoy nga ar-aramidam? Kayat ko ti tumulong. Day talaan. Amok ti agas ni Prinsesa Ninita. Gaputa siya ka mismo tinangitad, iti sakit na. Kayat ko pagay-ayaman, gaputa apalak, ti kinapintas na. No kasta. Sikat ti makagapo. No apay anaidalit ti prinsesa. Wan, ngampulos nga awan tinagbalegi, anakasarak iti agas na. Mabalin ka di ngay bagam kanyak, Lucila. Sige. Ngamsakbay na. Naskan nga akid daw kapay, iti kayat mo. Sakbay nga ibagak ti makaagas, iti prinsesa. Akid daw ka iti kinabaknang, ipaay ko. Awan ti sabali akid dawag. No di maaddaan ka kumay tinasaya at apanagpuspuso. Kat isurom kanyak tinabilag nga agas para iti prinsesa. Kat agbalin ka kuman anasaya at abruha, ang makatulong ka dagiti agkasapulan. Anya. Day tatikid daw ko, Lucila. Sige. Ipaay ko ti kayat mo, Prinsipe Santiago. Itamot laang. Ipaay ko ti agas ti prinsesa. Inak arena, amak nga ari, saan aksan ang makapagbayagpay, mataya ko. Saan ka amawanan ni tinamnama? Anak mi a prinsesa. Mamatiak nga da si pupuso amang tulong kan ka. May sakada Prinsipe Reynald kan Prinsipe Santiago. Asawak nga ari. Saan pa yan nagsubli dagiti doa prinsipe? Kasano daytan? Awan samot at alaga ti makasarak iti agas para iti anak ta. Mataya kon. Inak arena. Saan anak mi a prinsesa? Saan ka pa'y amatay? Matay tayo nga ari! Kanre na! Addan ni Prinsipe Santiago! Pastragam dito'y silid ti prinsesa. Anya day ta insangpet mo nga agas, Prinsipe Santiago. May sa klase ti mula. At dabulong na. Kan kasla pitcher ti sabong na. Saan tayo nagsayang iti kundaway? Nasken ang maipainom tayo iti prinsesa. Tulinaon da ito sinan pitcher amula. Mabitlaing tapursek ti maysa. Madaydayaw a prinsesa. Agna nga ka. Tapainuman ka iti daytoy nga agas. Aday ta. Nakainom ka na. Inak arena. Amak nga ari. Naimbag kan, anak mi a prinsesa. Nakaskas daw. Naimbag kan, Prinsesa Ninita. Isu ni Prinsipe Santiago, anak mi a prinsesa. Isu tinapudno ati mulong ken ka. Agyaman kan ka, Prinsipe Santiago.
Naimbag ka unay. Agyaman ako unay. Sikat tinangispal kanyak. Awanan nyaman na, madaydayaw a prinsesa. Kat itatanaimbag kan, mabalin kong tagsubli di pagarian mi. Mabitlaeng Prinsipe Santiago. Apay, madaydayaw nga ari. Tikas ken katikayat ko apakiasawaan ti anak mi a prinsesa. Madaydayaw nga ari. Sa anak a maikari itinalibnos unay a prinsesa. May karika. Gaputa dan kay tinasaya at apanagpuspuso. Pakaidayawak launay. No maikari ak para iti anak yu a prinsesa. Madaydayaw nga ari. Prinsipe Santiago, saan ka apilitan ang mga sawa kanyak? No agkadkad tiriknam. Sa anak ama naging bubukod. Ikan ka itiwayawayam. Nang runa no addan nobyam nga agururay kan ka. Nawayakan nga agsubli ijay pagarian nyo. Kat nalaos ti panagyaman ko kan ka. Gaputa si katinangispal kanyak. Naragsakak unay, Prinsipe Santiago. Awan tinobyak, Prinsesa Ninita. Kat nakasaganak ang mga kalaysagan ka. Prinsipe Santiago. Asino ako mga agkadkad ang mga kalaysa itinalibnos unay, ken nasingpet a prinsesa. Nagasatakla unay, no maikari ak ngagbalin niya asawam. Madaydayaw a Prinsesa Ninita. Prinsipe Santiago. Sa anak to ngagbabawi ang mga kalaysakan ka, nalibnos unay a prinsesa. Sa anak tumot nga agbabawi a paikalay sa kan ka, nataer a prinsipe. Agrambak tayo amin. Danggayan da kami iti daytoy akalay sa ami. Agraragsak tayo amin. Asawa ka prinsesa, makita ti kidaragsak dagiti tao. Wen, asawa ka prinsipe. Prinsesa Ninita, ay ayaten ka. Kasta akmat, asawak a prinsipe. Kat dita ubing, nagbiag nga ro da Prinsesa Ninita ken Prinsipe Santiago anaragsak. Kat nagtinulong da, tapno ad-ad dapay asumayaat, ken rumangay ti pagarianda. Tapno ad-adupay ti matulungan da nga agindag, iti masakupan da. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, ngayon surat ni Virgie Paclay. Iti direksyon ni Mary Jane Castro, musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing. Kayat ko man nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknak man kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga ar-aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing.
Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.